はい、戻ってまいりました。Welcome back to the letter from the producer live, part 67. Today we are talking about the part 6.0 contents. ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブをお送りしております。今日は 6.0 に関するもろもろをお届けしております。まあもう結構 6.1 の話とかまで踏み込んでいくので、まあいろいろよろしくお願いします。はい。では続いては何いきましょう。ですね、まあこの半年ぐらい結構 PVP どうなるのっていうところいろいろいただいてたので、ちょっと今後の話を PVP ドーンってしちゃおうかなと思ってます。お願いします。はい。じゃあパワーポイント一回訳します。ごめん。はいSo we've been talking about 6.0 materials, but we're also going to, I guess this will kind of fall into 6.1 timing as well, but we've been receiving inquiries, and I'm sure people were wondering over the last half a year or so about PvP and what's going to happen with it. So we would like to take some time to cover that today. さあ、ではパワーポイントいきましょう。パワーポイントお願いします。はい。はい、まずいきなり謎のスクリーンショットとともに PVP アップデートと出ております。So a very curious screenshot here, but we will be discussing about the PvP update. では順を追ってちょっと説明していきますね。はい、お願いします。まず PVP アップデートですが、新たな少人数 PVP クリスタルコンフリクトというものを、6.1 で、オープンします。So just going in order here, we are going to be implementing a new small-scale PvP content called Crystal Conflict as of patch 6.1. これ結構議論してですね、6.05 からやっていこうかという話もしてたんですけど、まあ霊式と同時だとどうしても人が集まらなくて、結構勝負だと思ってるので、しっかりバランス調整さらにやって、6.1 から、開ける予定で今進めてます。はい。There was a lot of debate behind the new PvP or the update that we're going to make, whether it's going to be aligned with the launch of the expansion pack 6.0. But we also were concerned about timing-wise, if it's at the same time as Savage Raids opening up, it does build a little conflict. And so we don't see as many people gathering to PvP content. And so it was like a battle of sorts. So we decided that it would be best to take our time to make sure the balance is well adjusted and implement it at the first major patch, which is 6.1. で、それに合わせてですね、新しい報酬システム、PVP に関わる新しい報酬システムを導入します。And then at the same time, we will be implementing a new reward system as well. でまずじゃあその新しい PVP のクリスタルコンフリクトっていうものが、まあ、どんなコンセプトなのかっていうのをお伝えしていこうと思います。はい、お願いします。First, we'd like to cover what the concept of this new PvP crystal conflict is all about. 今回は、少人数、なんと5対5という、ライトパーティーでもフルパーティーでもない、5対5という PVP コンテンツになってます。So this PvP is done with 5 versus 5 members. It's neither a large nor a full party, but this content will be done with 5 versus 5. で続いてやっぱシンプルなルールでやっぱ短時間気軽に遊べるっていうところがやっぱりファイナルファンタジー14のプレイヤー層に合ってるっていう風に考えてるので、ルールはできるだけシンプルで、まあやっぱり短い時間で勝負がつくというところを目指してます。So it says here, low pressure with simple rules and short matches. So we felt that our players, Final Fantasy 14 players in general, tend to like fit or short content with simple rules.
content that can be handled in a short amount of time seems to mesh very well with our players on Final Fantasy XIV. So that's why we thought it would be good to have like something that is very simple in terms of rules, low pressure, something that can be enjoyed in short bursts. でやっぱりその少人数でも、はい、こう人数が減れば減るほどこうなんだろうプレッシャーが強くて辛いよってあると思うんですけど、まあその要因ってやっぱりロールがあることだと思ってるので、今回ロールっていう概念がないです。ロールアクションも撤廃します。And with content that is taken on with a smaller group of people, a lot of times there's that sort of pressure of needing to perform, and I think the reason behind that is because we have specific roles that are required in your party. So I think that was one of the reasons why we decided that for this PvP, we were going to do away with that sort of role restriction. ということはどうなるかというとですね、各ジョブもう専用の PvP ジョブになると思ってください。でジョブ別にアドレナリンラッシュも別々のものを実装します。And so what that means is that basically you'll be going into this PvP content as like that content specific job, so to speak. The adrenaline rush is going to be assigned differently as well. でまあなので、まあ全ジョブにセルフヒール要素っていうのはあるので、もうなんかヒーラーの負担が重くてヒーラーやりたくなくてマッチングしないみたいなのもうなくしていきます。なるほど。はい。So that includes having an ability to heal yourself for all of the jobs. So that mitigates that sort of pressure healer jobs would have when they're queuing up, and hopefully it'll avoid, it'll prevent situations where healers feel too much pressure that they have to perform and kind of become very reluctant to sign up for these. 例えば、こう竜騎士は言うてもやっぱまあジャンプがないと竜騎士っぽくないよねっていうのはあると思うので、まあ何かしらジャンプ要素はもちろん竜騎士にはつけるんですけど、もう PV とはもう完全に分離別物。リソースのまあ流用っていうのはあります。エフェクトとかはありますけど、もう完全に別のものにしてます。But that being said, of course, say for example, like dragoons are known for their jump attacks, so it would be kind of weird if we did away with their signature jump move. So there will be a PvP action that kind of is reminiscent of that, but it will be separate or different from the PvE like general content. We may repurpose some of the resources like visual effects and whatnot, but it will be different from the standard moves in the PvE. まあなので完全に新しい遊びになると、ジョブは使ってますけど、完全に新しいゲームになると思っていただければいいです。はい。So I think it's safe to assume that this would be an entirely new gameplay experience. We still use the concept of jobs, but I think it's safe to assume it is quite different. Like it's going to be a completely new experience. まあ各ジョブがまあどんな感じでアクションするのかは、またその直前に実機使ってこんな感じになりましたよっていうのはお見せしていこうと思うので、まずはコンセプトとしてそういうものだと理解しておいてください。And of course, when the time gets closer, we will take the time to show you how each of these different jobs will function in this mode and some of the actions that are involved using actual gameplay. But I did want to go over the concept with you at this time. で続いて概要に入りますが、まず5対5のチーム戦になります。So going into the overview, again, it is a 5 versus 5 team competition. で、各チームはですね、ロールの縛りはなし、ただしジョブかぶりもなしっていう5つの異なるジョブで、1チーム作っていただいて、まあもちろんマッチングするんで、はい。And of course, each team formed of 5 different jobs with no role restrictions, and then you'd be queuing in.
で、当然ですがカジュアルマッチ、ランクマッチ、カスタムマッチの3種類を用意します。And then of course you have our casual, ranked, and custom matches available. そしてですね、なるべく当然実力の近いプレイヤー同士マッチングするように、していきます。And naturally, it will be skill-based matchmaking. はい。では、基本ルールの方をちょっとスクリーンショットを使いつつ、はい、ご説明していこうと思います。お願いします。Next up is the basic rules, and we're going to be using that screenshot from earlier to explain this. まず基本ルールなんですけど、バトルのマップ中央に中立のオブジェクトっていうのがあります。So the basic rules, as you can see, there is an object or your objective in the center of the field. タクティカルクリスタルって呼んでるオブジェクトが中央にあるので、基本的にはこれを、巡ってバトルをして、相手の、出撃地点までこう移動させていきます。So this object or tactical crystal is what you are going to be, what your objective is going to be. There will be battles that you will be fighting so that you move this crystal to the other team's base. そして最終的に相手の、ゴールまで押し込むと、押し込んだチームが勝つという内容になっております。So once the objective or the crystal has been pushed into the opposing team's base, whomever pushed it into there will be the winner. 他の対戦 PVP 系で、よくあるルールだなっていうコメントを見ますけど、まさにそうです。もうキルを取ってそれによってポイントっていうのがやっぱりちょっと14プレイヤーにはそうなんていうのガチすぎて、なので今回はルール自体はその中立オブジェクトを相手側の陣地へ押し込めば勝敗が決まるっていう形のルールにしてあります。なるほど。はい。Of course, with some of the different PvP content, some of the rules were very complicated, and so with this crystal conflict, we made it so that it's much more simplified, where you have this sort of central object that both teams will try to be pushing into each of their opponent's field. で、マップも複数用意してあるので、ちょっとそのマップも、スクリーンショットでご覧いただきましょう。And we do have some screenshots of other maps, and so we're going to take a look at some of those screenshots. さっきのは非常にシャーレアン感ありましたけど、今回はちょっと自然別っぽいですね。なるほど。So our initial example showed something very similar to a Charlian setting, but as you can see here, it looks a little bit more like in nature. なんかね、アバラシア雲海っぽいじゃあっぽいですね。It feels very much like the Abalathian, like Sea of Clouds area. さらにですね、こんな全然違う。そもそも戦うにしては、周りがやばそうだねみたいなアップもありますね。And here's another one. Seems very dangerous even outside of the actual PvP area. で、そのバトル中に、単純にそのバトルその押し合いをするだけだとハプニングがないので、マップ自体にも結構ギミックがあったりしており、そのギミックが発動した時、どんな感じなのかっていうのもちょっと用意してあります。And of course, just having this object and you battling it out to push this crystal to the other opponent's side might seem a little bland. So we have certain mechanics or gimmicks that are triggered in some of the fields. This is one of those examples. この爆発に巻き込まれないように、全ての言語でコメントが今一つの単語に集約されていってる気がしますね。Everyone
それ爆発が十字だからっていうことじゃないの？ Everyone says same thing, even in Japanese or English. I do agree to you guys. Is it perhaps because of this explosion is in a cross-shaped? 私がかつてゲーム業界に入った頃、ハドソンという会社に在籍して、ボンバーマンシリーズの開発をしてたことは一切関係ございません。関係ございません。はい。This has nothing to do with my history of when I first joined the gaming industry, being a part of the Hudson team and working on the Bomberman series. No, sure does not. いやいや、爆発が十字爆発するのはあるでしょ、いろいろ。エヴァンゲリオンも十字爆発するでしょ。I mean, this is not the only situation where you will see a cross-shaped explosion. Look at Evangelion. They have explosions like that, right? That's very true. いやいや、というまあいろんなマップギミックもあったりしております。はい。はい。But all of that aside, again, there are certain triggers that happen, traps that you may see on some of these maps. 空中、エヴァは空中に十字だろうって。これだって絵的に見たらね、上を北とみなせば上に向かって十字爆発じゃないですか。もういいです。もういいや、ごめんなさい。Sorry, we're pursuing some of the comments a little too far there. まあというわけで、まあこんなさまざまなマップを使いながらギミックもありますよというご紹介でした。So just mentioning that there are various maps available, and then some of them have different gimmicks or mechanics that activate. さあ、では報酬じゃあどうなっていくのっていうところでですね、報酬の説明をちょっとしていこうかなと思います。お願いします。まず、ごめんなさい。はい。We'd like to explain the reward system. まずクリスタルコンフリクトに関する報酬なんですけど、今やってるフィーストと同じようにシーズン報酬っていうのはあります。はい。で、どうぞ一回いいですよ。Sorry. So with Crystal Conflict, of course, just like we do with the Feast, we do have season rewards. はい、ごめんなさい。で、ランキングに関わる順位報酬っていうのと、それから、続きも出してシーズンに関わるその階級、ランクを上げて、階級を上げていって、はい、まあ上手い人だとランク上がっていく、そういった階級報酬っていうのもあります。ただこれらは称号とかアチーブメント、名誉に関わるものに、統一していきます。なるほど。So of course, we also have our ranking rewards. We have the different place ranking rewards as well as the tier ranking rewards. So as you progress through these sort of tiers, you will sort of go up the ranks, and then you'll be receiving these rewards. But that being said, these will be rewarded with titles and achievements and other accolades. でこれはあくまでクリスタルコンフリクトとしての、はい、報酬なんですけど、PVP 全体に関わる報酬システムを今回ガラッと変えてます。はい、でそれをちょっと次ご説明しますね。はい。Okay, and so this was just an explanation of Crystal Conflict specifically. Next, we'd like to cover the reward system of PvP overall. で、まずシーズンとは別に新しくまだこれちょっと名称決めてないんですけど、シリーズとりあえず今はシリーズと呼んでます。シリーズっていう期間を設定します。So we're actually doing an overhaul on the PvP reward system, and one of which is going to be setting up this separate sort of period, I guess. And so we're tentatively calling this series. So it will be added in addition to the season. So as like a separate like timeline. で、このシリーズっていう、期間中に各種 PVP のコンテンツをプレイすることで、そのシリーズ報酬っていうのを獲得できるシステムを用意します。なるほど。So it says here, players may earn series rewards by participating in any PvP content during each series.
どの、PVP コンテンツでも構いません。So it doesn't matter which PvP content you participate. で、ちょっと、その概念を表にしてありますのでご覧いただきましょう。まあ今クリスタルコンフリクトのみシーズン制っていうもので、上位、ランキングとか階級っていうのをやっていきます。でそれとは別にシリーズと呼ぶ、期間、これはもう全 PVP コンテンツで、シリーズっていう呼び方をしていきます。So of course, so we made a quick chart here on the bottom of the screen. As you can see, Crystal Conflict is going to have its own sort of season where you are getting the different tiers and ranks and placement in ranks. But for the general PvP, will run in a series. So this would be a separate sort of period where if you participate in any PvP content, it will kind of accumulate towards that. これちょっとまだ明確な区切りをつけてないからちょっと分かりにくい説明になっちゃってるんですけど、変わる可能性はあるんですけど、一旦分かりやすく説明をしますね。はい。So apologies if it seems a bit convoluted at this time. We haven't set like a clear delineation as of yet, so there might be some changes made, and there's a possibility of us kind of modifying this, but allow us to explain it to the best of our knowledge or to the best of our abilities. メジャーパッチ、パッチ 6.1 からパッチ 6.2 までの間を例えばシリーズと呼びます。はい。So let's say, for example, we are going to call the period between two major patches. So let's say between 6.1 and 6.2, that would be considered a series period. で、シーズンっていうのはメジャーパッチに関わらず、例えばパッチ 6.1 から 6.15 までが、1対シーズンで、さらに例えば 6.15 から6.18 までをシーズン2って呼んだりしますっていうふうに、シーズンはもっと細かい単位になると思ってください。And season will not be dependent on the major patch. So, for example, if we wanted to establish the Crystal Conflict season as 6.1 through 6.15 and call that season 1, and then we can also decide to do like a season 2, like between 6.15 and 6.18. So it's safe to assume that season is shorter, and it doesn't, it's a shorter period compared to a series. で、じゃあそのシリーズ中にどんなことあるのっていうのが次の説明なんですけど、Next up is what happens in between these different series. このシリーズ中 PVP コンテンツをプレイする参加することによって、シリーズ EXP っていうのがたまって、キャラごとにシリーズレベルっていうのがレベルアップしていきます。So during this seasons, players will accumulate experience points and raise their series level. ちょっと表を出してもらえますか？で、このシリーズ EXP を貯めてシリーズレベルっていうのが上がると、報酬として専用のトークンがもらえます。So looking at this chart here, so as the player continues to participate in PvP content throughout the series, their experience points, series experience accumulates, and so you become eligible to receive a token. まあだからコツコツやっていけば、レベルが上がってって、トークンがもらえて、その特定のレベルに達すると、装備品とかマウントとかっていうのが、もらえます。なるほど。
And so it allows for players to kind of work at it little by little and accumulate experience points and raise your series level as well as collect tokens as well. And once you get to certain levels within the series, then that's when you become eligible to obtain like gear rewards. なのでまあ勝った負けたとか、はい、何位に入る入らないではなくて、コツコツ自分のペースでやっていくと報酬がいずれもらえていくっていうのを、今回目標にしてます。なるほSoど。rather than competing who wins or loses or competing who becomes a certain rank or placement, we've changed the system so that you are accumulating points, and so eventually you'll be able to obtain these rewards as you continue to play. で、シリーズが切り替わると、はい、レベルが1にリセットされて、報酬ラインナップもシリーズ2の報酬に切り替わります、全部。なるほど、なるほど。And whenever a new series begins, the series level will be reset back to level 1 and you start accumulating again. And the lineup of these rewards will change as well. So if this was series 1 changing into series 2, then you'll have series 2 specific rewards. で、ただ、じゃあ絶対やらないとシリーズ1の報酬取れなくなるのっていうところ気になると思うんですけど、こちら専用トークンっていうのがあるので、まずこの専用トークン貯めるとそもそもさまざまな報酬とまずこれ交換できます。And that might beg the question, so do I have to participate in season 1 to get some of the rewards that are included in that season 1 lineup? And that's where this next item comes into hand. We do have these tokens that you also accumulate in addition to ranking up. These will accumulate, and as you collect more and more of those, you will be able to, of course, first of all, you can exchange them for the different rewards that are available within the series. で、この貯めてる専用トークンってシリーズが変わってもリセットしないので、貯めていけます。持ち越しです。But of course, even when the season ends, this will not reset, unlike your season experience points or season rank or level. So you can continue to collect these tokens, and the more you play, you will continue to accumulate these, and it will carry over. で、過去のシリーズの報酬っていうのは、後々その専用トークンの交換ラインナップに後追いで追加していくので、前シリーズのものはトークンを貯めて、取るっていうことができるようにしていくので、気軽にコツコツ自分のペースで、PVP コンテンツに参加してもらえればなと思ってます。And previous series rewards will eventually be added via and available via the token exchange. So you can continue to collect your tokens, and then you can exchange it for some of the rewards you may have missed in a particular season. So we did try to make it so that people can play at their own pace. まあ遅れるけど、そんなに急いでないっていう人は、まあゆっくりで構わない。ただ揃えていくことはできるので、まあ、そこは14全体がそうであるように、ゆっくりご自身のペースで遊んでもらえるようにっていうふうに考えてます。And so for those who do want to take their time and they don't really mind that the item, even if they miss it the first time, they understand that it might be added later on, and so they won't need to rush. But at the same time, if you want to be current and up to date, you can do that at the same time. You will be able to sort of accumulate and collect the rewards as they become available. So just like all of the other content in Final Fantasy XIV is like this, you can take your time or work at your own pace to obtain these different rewards. なので例えばですけど、まあ繰り返しになりますけど、まずこの、シリーズ報酬っていうのは新しく今開発している
クリスタルコンフリクトだけじゃなくて、今存在している PVP コンテンツどれをやっても、シリーズ EXP もらって、シリーズレベル上げることができるので、どれでも構わないです。So just wanted to reiterate, these series points for all PvP content is not restricted to just Crystal Conflict. It can be accumulated by playing other PvP modes that are available, and you can still raise your series level. で、例えばですけど、レイドが来たぞと、ちょっと固定もあるから、もうとにかく集中して、霊式の攻略をやりたいんだと。でその期間はもう PVP コンテンツじゃやっぱり時間が割けないから、もうしばらく PVE に集中して一通り装備が揃ったぞってなってからパッチの後半で、よしじゃあ、PVP やって、シリーズレベル上げてトークンどんどん取ってって報酬目指すかみたいな風に遊んでもらえたらなと思ってます。And so, for example, if you're a raider and the Savage raids open up and you already have a commitment with your static and you wanted to concentrate on working on prog for that side and want to concentrate on Savage, you can still go into PvP content after you're done with Savage because it allows for you to accumulate these tokens that you can exchange at a later time. So you can, if you don't have time to carve out for a PvP gameplay then and want to concentrate on PvE, you're more than welcome to go into the different raid content, get the gear that you wanted to get, and then aim for raising your PvP series level so that you can gather the tokens and then eventually get to the rewards that are offered. で、トークン、今コメントにもちょっとあったんですけど、トークンの排出ってどれぐらいなのって、トークンはシーズンレベルがアップすればもらえるっていうものなので、コツコツ参加して EXP 貯めていけばいいだけなので、とにかく参加するっていうことが大事です。And there were some questions about, so how do these tokens drop? But this is something that is distributed to you as you raise your series level. And so as you continue to participate, you will accumulate these EXP. And then once you reach a certain level, you obtain these tokens. So I think what's important is for you to participate in these PvP content. であとやっぱり PVP のお話をすると、もう PVP なんていらないよっていう普段よりも厳しい言葉をやっぱり言う人っています。確かにこれは。And speaking of PvP, I know there's some more critical, harsh comments that come in about, do we really even need a PvP? でもね、やっぱりこの先さらにファイナルファンタジー14をより巨大なそのタイトルに成長させていこうと思った時に PVP コンテンツを発展させることっていうのもそれにやっぱ大きくつながってくると思ってるし、できるだけ多種多様な遊びを14に用意していくっていう時にPVP もとても大切にしていかなきゃいけない。だから今まで以上により踏み込んでしっかりやっていこうと思ってもいるので、もちろんそれで PVE のコンテンツが減ったりすることはないので、なぜなら別々のチーム別々のスタッフで作ってるので。And of course, I think considering we want to continue growing Final Fantasy XIV and we want to continue expanding this title and make it giant and massive, PvP and making sure that we're supporting that and expanding upon it is a very important element. And we want to make it so that we have a good variety of content available for our players to have fun with. And so PvP is also a very important and
thing that we do want to take care of. And plus, we want to kind of dig deeper to make sure that we are providing the sufficient support on it as well. There's no need to worry that PvE content is going to decrease because we're putting effort into PvP, because there are separate teams working on these content. So. まあ我々には、しっかりとした麻雀ゲームがあるぐらいですからPVP があっても何の不思議もないのではないかということじゃないかなと私は思います。Personally, I think we already have a great mahjong game using Final Fantasy 14, so I mean, there's no doubt we help PVP there. まあでもね、まあもちろんこう宗教上の理由、自分のポリシー的に PVP はやれないんだ、無理なんだと、やりたくないんだという方はもちろんしょうがない、それは。And I understand there are certain people whose religious belief doesn't allow for them to fight other people. I totally understand if there are people who cannot or do not want to play PvP. でもなんだろう、例えばまあ霊式とか高難易度コンテンツに行かないんだよねっていう人たちもたくさんいると思うんですけど、もう霊式なんか実装するなって言われたらやっぱり悲しいと思うんですよ。作るなとか。そうじゃないと思うので、しっかりまたかなり応援していただいているので PVP 好きな人たちからもしっかりまたやっていきたいと思ってますのでよろしくお願いします。And I mean, let's say you're not something that or someone who goes to savage raids. Like, I don't know, we would still be sad if there were harsh comments that, well, don't implement savage content, I don't like it, don't make it, you know. So I think same goes for PvP content. It's a legitimate part of Final Fantasy 14, and so we do want to make sure we're taking care of that content, making sure that we are supporting not only the development of it, but there are players out there who really enjoy this content and really support it and play it on a regular basis. So we do want to take care of those people as well. でまあ結構最近では、かつてねコラボレーションさせていただいてたガロ装備がそうですね。今一回落としてあるから、欲しいっていうリクエストもいただいてるんで、今お話し合いしてますんで、はい。もうちょっと待ってもらえれば。There was also mention about the Garo collaboration armor and gear set. I know we had discontinued those, but there has been people requesting those to come back. And we hear you guys, and we are trying to discuss and negotiate about that. So if you could stand by for further updates when it becomes available.